Wait for the device to turn on. The Wi-Fi needs to be changed to this mode. 等待它的 WiFi 转变。到这个模式的时候，打开手机的 WiFi， 找到它的一个 Press SOS button, check device status and check device ID. 找到这里， Use phone to search match corrected device ID. Input this IP number via web browser. 收到。进入这个页面之后，输入密码，大写 A， 小写 T。 Then input correct password. 然后点击 Change your correct device ID and server 确认 IP. 上报平台的一个 ID， 在这里找到账号，改成需要上线的 ID， 然后这里是 IP 地址和端口号，不用根据自己的平台进行修改。 On the network mode, select Net for G plus Wi-Fi. 4G 加 WiFi， 下一步，上面不用动，然后下面选择这里输入 Input your Wi-Fi name and password. WiFi 的一个名称 ，WiFi 的密码，这里选择最后一个，然后这里选择 AES。 Refresh and check if all the settings are 完 correct. 成之后，刷新页面，再次进入。点击 Set Up， 进入设置。第一个是查看刚才设置的 IP 地址和端口是否正确，然后下面这个是 WiFi， 刚才设置的 WiFi 是否正确。如果这里需要打勾，必须打勾；如果没有打勾就勾上，然后点击保存。 Then turn off phone's Wi-Fi. 等待设备 WiFi 转变。等待 WiFi 变化。 Press SOS button to check status. 需要等1分钟左右，它才会连上 WiFi。现在要转。 Then check the signal on the monitor. Now it's online via Wi-Fi. 然后 ，OK， 已经连上 WiFi 了。现在已经切换成 WiFi 上线，在平台更新一下，这里可以看到已经上线了，然后点击可以看到已经 WiFi 上线，使用 WiFi 提升。 Next, insert for G-SIM card. Wait for the device to power on. 插入4G 卡。 Use phone to connect device's Wi-Fi. 先初步连一下它的，然后进入 Input this IP number via web browser. 168.12.100。 Change your correct device ID and server IP. 然后还是点击第一步，把这里输入要上报的设备号，然后点击下一步，试一下 WiFi。 Then turn off phone's Wi-Fi. 出来就可以关掉 WiFi。 See the device for G signal on monitor and check if it's online in the CMS Client platform. 这里显示可以看到4G 已经上线。 Let us now set the parameter on CMS Client. Double-click device and right-click the mouse to select parameter config.
设备控制。 Then select Network, then Wi-Fi 找 setting. 到这里， Input 这 the 里 right 有 WiFi settings. 设置，这里选择 AES， 这里选择这个加密模式。这里是 WiFi 的账号，这是 WiFi 密码，把这个勾选上， Then click Save Parameters. 点击设置 ，OK， 然后关掉。 On the CMS Client, click Control Module menu, then click Restart to restart the device. Input the password to restart. Then wait for the device to restart. Press SOS button to show device status. Need to wait for few minutes to be online. On CMS Client, check Center Network. First, click Parameter Config. Then select Network and check Center Network to see if the device is online. 这里设置 WiFi， 这里可以设置上报平台、IP 地址和设备号，还有端口。